When we celebrate our Christianity, we celebrate the work of Christ in completeness. Xa sibhiyozela ubuKristu bethu sibhiyozela umsebenzi kaKristu wonke uphelele. Quickly, there's no Christianity without Christmas. Engazelwanga ubuKristu abukho. There's no Christianity engayiqukumbelanga iminyaka yakhe i-33 ehamba phezu kwegadi lomhlaba. uYesu waphila i-33 years. Kulo we-33 unyaka wabulawa. Abukho ubuKristu xa singathethi into ngaloo mbali. Abukho ubuKristu xa ingekho iPasika, ingekho iGood Friday. Kananjalo ubuKristu abukho xa uYesu engavukanga. Kodwa ikwaliso abukho xa enganyukanga. Bengaske ke xa ufuna uba uyirawunde kakuhle development yakho yasebuKrestwini, zonke izigaba ze-Christian calendar uzinike imbeko ngokulingana. Ubonakho kule nto yabantu banamhlanje ababhizi, uye kuzo zonke for your own benefit. It is quite saddening if ubuhlungu into yoba abantu banamhlanje babhizi bezenza bhizi. Omnye umntu uyumbuza ukuba utheni ungayanga entweni ethile athi ebebhizi, kodwa uthi xa umamela nento ebebhizi ngayo ebebhizi ngemfeketho. Bona uba uzenze bhizi lo mntu akaziweyanga ii-priorities. So bungungathi ke xa uzenzela ifavor ebuKrestwini bakho, uzame ukuba zonke ezi-Christian events ube yinxalenye yazo. Woyiswe ke yile nto ndidla ngoyivithethwa ngabantu endingayazi ubunzulu bayo, kodwa ndiyarhana uba kangangoba ithethwa inoba iphilile. Ava abantu besithi uske ke woyiswe yindlu ungavuthwa. Yanoba suke iphekelwa ntoni ke, kodwa yataba inexesha loba ithi iphekwa ingavuthwa. Umntu ayibasele ngeziqobo ingavuthwa. Uske woyiswe yiloo nto. Ulonyuko olu is a confirmation, sisiqiniseko sokuba ubukumkani bukaThixo buphilile, bumi ngonaphakade, abunakonakaliswa, negunya lakhe liyakuhlala likho kude kuye esiphelweni. That is what the ascension stands for. Ndiyangqinela kolu suku lolwenyuko nguDaniel, omnye wabafana ekuthiwa xa bechazwa was amongst the young brilliant boys. Abaya uNebukadnezar wathi xa ndinowina le 4
sonke sasizwe abazalwa kuso ndingasenza sibe muncu babe dom. Winner only these 4 boys. Wayephakathi kwabo ke uDaniel. Zama zonke indlela lokumkane. Acinga ne-identity yabo wabatshintsha namagama. Wabanika amagama sekukhobokeni. Kodwa xa engqina le nto ndiyithethayo nge-ascension, shicelelwe le nto kule ncwadi kaDaniel kwesaa sahluko sesithandathu, wangqinelwa yikumkani yamaMedi, a Median king. Zidibene ngaye ezi kumkani. Enye eyaseBhabheli, enye eyase uMedi. Le nguMedi ithe yawinwa iBhabheli, yafuna ummiso bayo ukumkani. And ndifuna ningambaze nami kule nto ningangxami. Ngoba ndithunywe apha kuni. Into eqhelekileyo leyo ba umntu xa ekoyisa will always want to make sure into yoba uyayifinish into uyakoyisa. Ndiyaqhelekileyo. So le kumkani kuthiwa nguDarius ke yamaMedi yatraya into yoba ke ngoku xa sekungabo ngoku abathe take over kula makhoboka, mayimzame uDaniel lo. Qha yamzama ngexesha elirongo, yadibana naye enesigqibo esinzima. So belizwe lakokwabo alinaba sisulu sentshaba kabini, esisiqu eyedwa uyazilwisa into yoba kwiroom alala kuyo on a daily basis, 24 hours, 7 days a week, uzawuvula ifestile xa ithandaza ajonge eJerusalem. uDarius ke was not aware of that decision. Neither was he aware of what the decision involves. Wayengazazi ezo zinto. Wathatha nje laa chance yomntu okoyisayo, ngoba xa umntu ekoyisa ekuvuyelela kube koyisa, lindi mina right usincame. And uboyilinde kakuhle lo mini, I can assure you 99.9% of chances ungahle umoyise. Sonke apha siphantsi kwesiketch se-GBVF, and zonke iigenders ziyachaphazeleka, kodwa ezichaphazeleke ngamandla ngabantu ababhinqileyo, oomama neentombi zabo. Anditsho uba amadoda awachaphazeleki, ngoba maninzi nawo achaphazeleka. So basa ndiunderstand oomama ke kule nto ndizayirelate apha. Isifundo se-psychology sithi umfazi obethwe gqithi yindoda.
kuhambe kufika ixesha umzimba wakhe ube immune ukubethwa yiyo. Ithi xa ingambethanga angefika manje. Ayiprovoke, ayichallenjele into yoba uyenza nini le nto ukhela uyenza. Ubunkabi ebelumkile yi-warning leya yoba makayeke ngoba emva koko uza konzakala, ngoba xa seyingasabetheli zizawujika izinto yiyo ezawubetha yena. Ngoba noba ingazana esembe ifike phethe lakhe ngoba sele immune. Andinaxa ibingenazo intentions zakulwa, uyayinyola i-challenge ngoba egazini lakhe kubila le nto ibikade yenza. Uva amadoda elale nosisi, kodwa ngoku lo mfazi ebemane ekhala apha ebengenasisi. Kodwa xa ngoku into zijikile, ile ndoda ekhatywayo, ile ndoda ethoka isidima, athi lo mfazi phakathi kwabantu athi, uthule ke wena sawudibana endlini. Unkabi belumkile bemele into yoba abuye umva and stop the abuse, ngoba suke sengxakini. Le point ke yoba yasenjini le iconfirm into ethi okokuqala ubukumkani bukaThixo bungunaphakade, abunakonakalisa. Negunya lakhe liyabuma kude kube sekuphelile. So abantu abanganyukelwanga yinkosi, there's high possibility yoba kusenokwenzeka oba imithwalo ebezawuthi xa enyuka anyuke nayo azobashiya bekhaphukhaphu, kungenzeka uba basabele kokubhaka ngoba khange bamnike. Ikhona lo possibility. Endela enyukweni wenza kakuhle xa umnikezi udala usamana nazo zikwenze waphelelwa nayi-timing, umnike zona anyuke nazo. Ake ndave enye indoda mna icinga uba i-timing iyibambile. Isithi le ntombi endiyayivela le, ngoba mna ndibakhulisile abantwana bangamantombazana kwabam. Isithi ndinexesha mna phaa kwam ndiyibukela iTV ubusuku bonke ndihlele ekhawutshini, ndikade uba komntana uzawuphuma. Ayihleka le, ndancuma ndedwa ndayihleka, ngoba abantwana bayo kudala bayikhupha out of timing. Ngexesha iseyiyo ebukela iTV bayalala, kodwa xa iTV ebukele yena bayavuka. Bagqitha apha kuye benyamsa ibhayisekile. Naxa bebuya kusasa babuya abanyamsa ibhayisekile bagqitha apha kuye ukhamisile.
ukwathuka kwakhe uvuka yobala. Fika inhloko zonke ziphelele. Kanti enye yesanhloko kwenziwe ngomqamelo. Ayivela le chapter ntombi yeyi. Asikibuze kum ngoba mna ndinabo ndibakhulisile. Igunya lakhe limi ngona phakathi. So Xolsile mosibashumayeli. Kodwa ndizamile ukugqitha nje kwi-significance. Ndiyake ndize kule yale theme yanamhlanje. Njengoba uwisile ndicela ubeka itekisi. Kule ncwadi yamaGalati chapter 6 verse 14. Mna ke mandingaqhayisi nganto ingenguwo umnqamlezo wenkosi uYesu. Ekuthe ngaye ihlabathi kum labethelelwe emnqamlezweni. Ndathi nam kulo ihlabathi labethelelwe emnqamlezweni. Le leta umpostile uyibhalela ibandla elakhiwe ngamabandla aliqela kummandla waseGalati. Manje isilungu siyasimplify izinto. Sithi several churches ezazibhalela. Kabhalela ibandla linye eGalati kodwa ngamabandla aphaya aliqela nokwelibalekayo. Bathi kabachazi bezibhalo iGalati le ngelixesha iqikelelwa ukuba ibiseyiphakathi kweminyaka eyi-23 okanye 25 ikho. Kodwa ibingaseso sixeko ngoku xa kubhalwa le ncwadi, ibiseyiguqukile yaba a big province of the Roman Empire. Ngexesha kubhalwa le ncwadi. uPawulos yapha abashumayeli kule ncwadi uadressa ii-themes ezineweight. Cela nihambe nam kule nto. Yonke le ncwadi uadressa ii-themes ezineweight. Uba ndizibale kakuhle kuphumeza ntandathu. Eyokuqala into ayi-adressayo apha kukwenziwa kwabantu amalungisa lukholo, justification by faith. He plays around that kule ncwadi. Ngoba abantu aba siyakholelwa thina mawisile oba abazenzi balunge. Ancedwa kukuba bakhwele phezu kwephenyane elilukholo. Athi umbhaleli wethu ongaziwayo athi bakholose bubukho bezinto ezingaziwayo. Kanti ngalo lonke lo xesha bankonkqozela uba babe ngamalungisa. Eyesibini itima ya-adressayo apha bubomi kuKristu, life in Christ. Kangatha kuloo nto ngoba kukho iqela labantu yathi omnye umfo xa esibala esibone phakathi kwelaa qela athi apha kum akusaphili mntu, sekuphila uKristu. Kaba zam bukhona bobomi. There is such a possible life. Uba umntu aphila ubomi obukuKristu. Xa sendisehla phaa ezantsi ndawungena deep kuyo. Ngoku ndifuna uzirawunda nje ezi themes ndikhawulezile.
esithatha intima yathesayo kule ncwadi lukanduva lothando, responsibility of love. Ngoba uthando olu lutuze lube namandla lukhathwe lukanduva. So nabani na othandayo nothandwayo funeka gadi uba kule nto iqhubeka apha kwakukuthandwa nokuthanda luthini lukanduva. Abantu badunyelwa gqithi kuxelela uba bayathandwa, kanti loo measurement yeyokugqibela. Khawujonge into yoba le nto ixelelwayo ngomlomo ihamba nezenzo ezinjani. Enye intima athetha ngayo apha yintsingiselo yomnqamlezo, the meaning of the cross. Sondela mpela ngoku kuni uyawuchaza unabise intsingiselo yawo kule ncwadi. Ehlala intima athetha ngayo apha ngumsebenzi womthetho kaMoses. The function of the Mosaic law. Amanye amagama lo mthetho kaMoses rightly positioned kulaa ndawo kuyo nabantu abancedekayo nguwo, kodwa only xa beyi-understand the function yawo. Kulaa 33 years kaYesu evangela le minyaka kanye yokugqibela mithathu ungqubelelekela lo nqefu elinegama elikhulu ngoba bachophe esitulweni esikhulu endlini yokolo. Badimana nabantu ekuthiwa ngabaFarisi. Ingxabano yakhe nabo yayingekho phakathi kwakhe nabo, yayiyingxabano eyayibangelwa kukuba bona bengawazi umthetho kaMoses, umsebenzi wawo. Bebewusebenzisa xa befuna ulungelwa, bawuwithrowe xa bengafuna ulungelwa. Nantsi into abaxabanise noYesu. Yangoba uPawulos na ebesaphethe bona naxa ebhala le ncwadi ngoba ujikele kuloo nto wayi-adressa the function of the Mosaic law. Wokugqibela intima yokugqibela athethe ngayo apha bubomi kumoya, life in spirit. Singaqabana apha siqabane siphinde siqabane, kodwa kukhona ukuphila umuntu ekhokhelwa ngumoya oyingcwele kaThixo. Ikhona lo. Le nto ibangela ndibeke ingathi kungakho iingxabano ezininzi into yoba amaxesha amaninzi xa umntu kufuneka ebandakanyeke kwi-life in spirit, okwakhe ukuthanda kuyaphelelwa. Ngoba uPawulos xa eyadresa le nto uhambe waya kuma eludongeni alubiza ngokuba ziziqhamo zomoya oyingcwele. Athi umkhokheli weklasi yabantu abaqalayo kule cawa athi kulo mntu osanda ungena ecaweni, ziyintoni na iziqhamo zomoya oyingcwele? Asibale lo mntu thatha kwincwadi yamaRoma. Hlobo sam esithandekayo, ndibantwana bendiyokolo imbi cawa libi khaya mburhulumente ongenawo umoya kaThixo. Hlobo sam, ngoba wona unamaxesha abaxa
uphilela wona ube namaxesha okunqanda uthi wo unganqandwanga ngumuntu ube namaxesha oba uthi kuwe hlala phantsi ndikufundise balekawa inganelishwa lokuqala abantu abane-unteachable spirit binganalo elo lishwa ndingayicebisa into ethi kulula ukunikhupha ngefestile kukuba kuphilelwe umoya oyingcwele kaThixo. That unteachable spirit will just simply go away. Buthe uYesu yena uzawunifundisa ata anifundise nezinto endinganixelelanga zona. Thetha kamandi kingakumbi kwaba basanda kuguquka. Ithetha sekungasasikwa nosikwa ngokulethayo ngoba noba singatrayi umsika umuntu apha uba ngumsikwa o-proud in this church. Uyelusikwa wena ngoku sesiyaplaya umthetho samnqumamisa uba makenze laa nto mna ndiqabuke kule ndawo isenziwa ngumntu owenziwe loo nto ebehlala phaa ngasemnyango asithobe alinde ixesha loba kuthiwe noko siyacinga uba ngoku le nto esikwenzeyo ma ikuqoqoshile lo usikwa ngoku awugqibi usikwa azowujayiva apha phambi kwabasikwa atengenzanga loo nto azityutyha zonke iicawa zamawisile ehambe ngena ngebhekdo ngoba akangeni ngalimuvi uyizwa into esimpulu ukuphila ephilela umoya oyingcwele kaThixo ngoba when you lapse to any gross sin ithi loo nto ukwi-lack in the spirit. Kata noma siyaqabana ngale nto noma nithi ndingaphinde ndisekapa ngale nto kodwa ndiyayazi into ethi aboni amaninzi inyinto ababhukayo onzakaliswa kukungavumeli umoya oyingcwele kaThixo ubakhokele. Nzakaliswa yiloo nto hlobo zam senditshilo with no apology. Wafana ke umpostile wabaphasela kule ncwadi waqala igqirha qala isebenze kakuhle emzini igqirha qala isebenze kakuhle emzini banamanjani lithi ngala mini lizawuhamba litsilele noma ngunyana walapha noma intombi yalapha lithi nqa kwenkundleni lithi kuyayizapha likuphi ibhasa limkhabaze ngeendaba zakhe amathe ungabe uyathandaza sebenze kakuhle mlozi Pawulos wenza loo nto ke kule ncwadi ka bathi abachazi bezibhalo silungu sabe simnandi wa-inseta a bit of a flavor of his personal feelings wayispayisa nje le ncwadi ngezinto ezoyamene naye wathetha nge-chief points of the gospel wagqitha apho wathetha nge-credentials zompostile kuba kakade ebenentshaba ngobupostile bakhe kukho abathi uliqoka kunguye yekele ke ngoku loo nto kodwa kule Galati eseyikhule kangaka yade yayiprovinsi enkulu ye-Roman Empire abantu balapha ingakumbi amakholwa alapha eGalati ebebosta ngemfekelo
ukuthisela ngento engenamsebenzi. Ngoba kakade ukuthisela ngenyama kukuzibhanqa oko. Athi amaXhosa kuye kwidemostology yabo akukho nzwana ingena siphawu. Noba ungaduma wena ngoba khona ungadumiyo udume ngawe uzi-edifye ngawe, kodwa ayikho inzwana engena siphawu. Hlobo sami, bantwana bendokuthandaza, so utshilo nakwincwadi yamizekeliso umbhaleli wethu wathi naba abantu abazidla ngobuhle ukuba bona abantu bahlekhithi inkomba xa umjongile uyadawuta noba uphila amanyanga kucofe ingathi ubona idrowini into yenziwa kungacanywanga le icokisiwe kule ndawo yayisenziwa kuyo. Umbhalo incwadi yamizekeliso adresa bona kule nto endiyithethayo, yoba le nto yaseGalati imfekedo nebasidla ngayo, uthi ubuhle ngamampunge. Hayi uthola umbhalo hlobo zabo, ngoba into endiyaziyo mna akwathi intetho umntu njengesipili noba ungayinkobokobe njengam wawuma phambi kwesipili uba ngumntu. Yile nto abantu abaninzi abayithengayo ibeauty. Kufuneka into yoba uwagada amatyesha ukuba visit. Ngoba xa umbona izolo late udibane naye ngo-5 ekuseni xa zivuka uzawuthi ngabantu ababini. Nobody wrong kuloo nto right umntu azipeyinte abe mhlabe khafukhafu. Xa unento ekudibanisa naye ziphi itshansi yoyithesta le nto idibanisayo xa engalifakanga undawo. Kukusetyenzwa kwesiko lolwaluko enyameni yomntu, bayithatha bayenze i-prerequisite yasebuthixweni, badlala ngemfeketho. Ndiyamthanda uNkosi apha ngoba ukhawuleza wasibhaqa izizathu zabo zoba benze nyala, wazishikelela apho ukuze abantu abanengqondo basegrine. Uthi isizathu sabo sokuqala esibangela bonkabi benze le nto, bafuna ukuzigquma kwiglori yomnqamlezo. Abakwazi ukumelana neglori yomnqamlezo, bazembathisa ngokuthi thina ngokomthetho selungile. Wonke umntu ongelunganga apha asimboneli intweni kwaye siyakholelwa into yoba noThixo akamazi. uPawulos ke ngoku yena ulungisa loo nto njengomxhoba waseDamasko. Ulungisa loo nto uthi niposta ngemfeketho, mani ndinixelele yona real posting. Into umntu akaphosta ngayo wathi nyamona mna lo mandingakhayisi ngayo ingenguwo
Nomleso kaKristu. Nombuzo uthi phakama ngiflatela ikapa ukhayisa ngalo. Njole uhambisa ngayo abantu ukaba umisa ngayo yakhisela ngayo. Njole ulekawa awafika lapha wakutuka kuletawa ukhayisa ngayo. Nombuzo ufuna uzuphendule nguwe late awungqingqile awune-chance right ukuzibuza into yoba yintoni le khayisa ngayo. Bashumayeli balapha bathi le nto uPawulos apostla ngayo bona ibancedile yabenza bathutha kwilizwe elidala baya kuma kwilizwe elitsha. They are relocated and repositioned by the cross. Kuthiwa abashumayeli balapha abantwana bendiyokubulela. So bashumayeli base-Fort Bay nizitshomi nizipeto zikaPawulos on this matter. Anganithanda gqithi anganincumela qho xa inofunda le theme yenu bantwana bendiyokubulela ukuze nibe zii-bridges for abanye to the other side. Kuthiwa abashumayeli balapha nam ke ndizongqina loo nto bandisuse ngapha ezilalini zakucenta noba ndizongqina loo nto. Abantwana bendiyokuthandaza rhamente embekekileyo ifuna ungena nzulu ke ngoku kule nto ngoba akho nto imbi njengoba xa ugxeka into ungamisi into. Wena. And when I say this, I'm addressing all critics. Criticize but miss into emva kokriticize. Ngoba xa ukriticize likhoyo ungamisi into uyachitha. Kodwa xa ungachithi yithi wawugqiba uyigxeka umisi into. Into okwesibini wawugqiba uyimisa le yakho susinyanzela ngayo okosana olungafuna ukutya lukakaza kunina alivale nempulo. Susinyanzela ngale nto sinike itshansi siyetyise. Sinike itshansi ngoba you are dealing with human beings. Dilishana nabantu hlobo zam. Tupalo sonaythi ke bafethu ivile le nto ndiposta ngayo kaniyeke ndiniqhayisele ngeyam. Ndinoyika xa ni-serious ngolu hlobo. Ndiyafuna ngoku benimane niba nefavour yoba ningabikho serious benindichaza. But xa niba serious kakhulu ndiyanoyika ndiphinde ndinikhulule. uPawulos wenza into endake ndayibona kwezalali zaseQoqo. Amadoda amabini phaa asela setywaleni. Yawunyuka le nto bayiselayo ukalenye ithi emboneni ayongena abafazi emhlabeni. Kodwa ndiqonda ukhona umfazi owonqena ugqiluka. Yatenye nayo nqilile ngosisezipempini yaxoka ngabo ngathabe lo mkapho ndiqele kulo mgqibela sozama ugqithuka. Wacaba ngoba betywaleni bubi ngoku akusadlalwa nemponka akusadlalwa nosinuka uxoxa into enye nomfazi owonqenayo. La madoda ayaphikisana. Wathatha isigqibo sobona emfundeni ake siye emisini yethu. Sawubuya kwasixela uba ngoku umfazi owonqena mna. Yathi leya ibiqalile inetshaba yathi sawuqala kwam. Kwathi xa bengena ngemnyango bakhawulelwa itshemba ecankwa letshemba kwitende.
makasihambe siyakwama abefika phaa kwayo le ngala madoda lethamsa mama lapho ufudumele awuthi xa ungena pha uthi kuye mama sisi endihambele kumama lapha uvele uyibone ndisangena hambi umama fudumele ungabi unayo nemikhongo isatanga nanga kelesithi abefika kulo mfasi wothi Pawulo njengoba ke engako ukuba president utadidi kwamkwale Pawulo unento ebacacileyo ubhizi nangoku sebembulisa unento enesikhala nesifani had a good reason to boast, and the manner of boasting was perfect. So kagito yom tunga begito. Isito. So titabu kokela wapuma, ukese na baba kokela so for no corrective mistakes, the leadership yako. Also free. Come on. Tubalo kutoka nega matoka. Yeye ndo kaisa ngayo. Umngamle soka Yesu. Ati kai pita ngao. Kaitoliwa lento ibizwa ngokuba yi-law of Christ, the law of love. Ngoba sibhiyozela imthi emnqamlezweni. Sibhiyozela uthando oluphuhle emthini. Nansi into esiyibhiyozelayo. Sihlobo sami esikule ndawo. Ngoba into ebisahlula lo mnqamlezo phakathini. Kule minqalezi semacaleni yiloo ngoba lo phakathi ubumphathise uthando from top to bottom. Bantwana bendlokule Ayimane. uthando lukaKristu. Amanye amagama abashumayeli base-Fort Bay graduatani ekuthini nincedwe ngumnqamlezo. Yithani sincedwe luthando lukaThixo oluvela emnqamlezweni. Wena. Nizawufana nam noPawulos usandingqinela. Bantwana bendlokule. Abantu abaxhasi bezibhaloka bethetha ngalo uthando. Mandiliqala apha esiNgesini. But it is a love that surpasses all human understanding.
luthando luthika luaplaywa umuntu lo angakwazi uba angacikoza hlobo zami ezilenga abantwana bendlokubulela uthando lukathixo alufese ngoyesu khamendebekele emnqamlezweni uthando olwenza into endiyibhaqe apha kule prep ekuthiwa kukureorientator ubomi bomntu ndandayijonga le nto ndafuna uba bathetha uthini bathi kukubuyiselwa again of a person's bearings ngamanye amagama unkabi ebeke warayithi zaqina iimolkisi into nayo ngobude bendlela amataya apantshile xa uthando lukathixo lumreorientator bathi abaxhasi bezibhalo ubuyiselwa again ii-bearings zakhe ngamanye amagama unayo imeasurement yokukugcina kulo mbutho wabashumayeli baseFordsburg ungazimejarisha ngokuthi ingabe iimolkisi zakho ziqinile ubuzibhaqile buyawablisha uthetha into yoba ukabhilongi ambofuna uthando lukaKristu lukwembathise uthi ke umchazo wezibhalo xa lufikile lenza izinto ezintathu emntwini bantwana bendlokubulela uthi luthi put back a better way of you standing lukumisa tsere ume kakuhle endaweni erayithi uthando lukaKristu oluluthando lukaThixo esilubona emnqamlezweni lukwenza into yoba ume kwindawo erayithi imvile umpostile ebubula ngalo amvangeli ebubula ngalo kabhalela incwadi yasenzo sabapostile wathi xa ethetha ngalo wathi kuba kuye sihleli siyashukuma sikho esivamandla okuzinziswa luthando lukaKristu umuntu or absent in his or her presence sikwesakhe zona unkabukho but in real terms akakho mbilo kodwa uthando lukaThixo lungamnceda lumbeke endaweni erayithi ndiyethanda uba nelishwa thina madoda kule nto sigqawuke ngabafazi nangabantwana bethu esibazeleyo ndiyayithanda thina madoda le nto ba sisoloko si-present si-absent in our presence ithi ngoku izazi uba yiyo le yenze lo mntana ikimiye kunina apike kwaleqeqala uba into ithi unyana zange imthengele nenestam zange imthengele nepampasi let alone bazange ibhonde naye xa ibona size stranger kodwa ibe nesibindi sokumkleyima idithi ifuna uyawumenzela nembeleko into enkulu engcwele imbeleko bantwana bendlu yokuthandaza kanti xa ufuna ungayibhudi laa mbeleko suqala ngayo qala upetshe for elaa xesha uba umniglektile wagqiba uyisilishe ngembeleko ngoba ingangahambi erayithi le mbeleko ngoba kakade imbeleko yomntana yenziwa kabini irayithi nakulo nina irayithi nakulo ise bantwana bendlu yokuqola sikonke ngalo uthando lukaThixo uthando lukaKristu oluvela emnqamlezweni luthando lusixelelayo ba
umuntu umbeka kwi-right standing, umbeka kuhle. Ayingathi into ukudefine into obumile kanti uyidefine ngemali onayo, kanti le nto ithi umile uyidefine ngemfundo onayo, kanti le nto ithi umile uyidefine ngomzophuma kuwo. Ayincedisi loo nto. Bantwana bendlokubulela, a good standing ukuba ume in a right position. Alapha ecaweni ndingoyika ukuthetha ngawe, ndithi ngumrhamente wam lo, in good standing. Bantwana bendlokubulela, rhamente ezwele ngathitha. Sinayo ke le ngxaki apha ecaweni. Ayayigcwalisa icawa, kodwa not onke are in good standing. Sinonoziganeko bethu thina, ngokoqoqo sethu ezilinda kubekho imicimbi ehothe njengale. Saphinda ngosambona kulelo nyakuzayo simazi nokukhokela mfana nokurhamenta kwini ngokoqoqo sethu apha ecaweni. Ntanto kusinetshiki sazisichulumisa. Bantwana bendilothandayo, uthando lukaThixo olukwenza ube kwi-good standing, ube yindoda emzinakho engazidawuthiyo ngoba ukwi-good standing kwakho. Nceda ntona kumane kubaba ubona apha ecaweni, kodwa umkakho akakuboni njengobawo nabantwana bakho akakuboni njengobawo. Nceda ntona sitanda zentloko bile ndibe manzi kula pulpit, kanti unkosikazi wam nabantwana bayashwabula bathi no, ayikho la nto endizwalela tu. Abantwana bendlokubulela ube kwi-good standing, nceda uthando lukaThixo, the love of Christ, ikubuyisela ipherili loma kakuhle. Kanti okwesibini ke lunceda olu thando ukuba umntu athi move the right way. Akakho umntu ofuna uassociate nongafuni. Uyawuva wonke umntu xa efuna izibonakala sibe ngathi uyaqonda, athi xa ethetha athi ubani akasuke emakini. Wonke umntu ukavele uba kuthiwe uyasuka emakini. Bantu bungayijonga inkonzo yabantu abasuka emakini, benza laa nto ngoku yasasibhoksa kwakuthiwa yi-footwork. Xa ufuna ukushiya i-opponent uyishiya nge-footwork, uyumva okanye ubheka phambili. Bantwana bendlokubulela, kukho abantu abangekancedwa luthando lwakhe, bayamuva balapha kodwa bamove in the right way. Let alone moving to the right direction. Rhamente ezwele ngathitha, moya lo sithetha ngawo ngothando lukaThixo ukwenza umove the right way. Rhamente ebekele andayinto abantu ababakwa-approve. Ndidinwe kakhulu yile nto yakho lofuna ibe ngabantu abaku-approvayo. Approva sisazela sakho sithi wenza kakuhle. Abantwana bendlokubulela, ngoba umuntu engakoyikiyo noba ndingakoyika sazela sakho zixeshayo. Ndiyakuxelela sithi uyaxoka le nto uyiyo. Move the right way. Bantu okokugqibela, olu thando lukaThixo assist ukuba umuntu athi behave the right way. Hlobo zami ezikule ndawo, nanoma ngubani nalo uyiculayo le nto, uthi uve nabanye bemculela bemncedisa bethi practice what you preach. Hlobo zami, bantwana bendikuthanda, utshumayele
izimele zenza inhlimi uyawugide apho ubani wakwalumka nasi izinto azenzileyo uyinoki akakubonanga ukufa athi umphalelwe kuthathatha ngaye kwathi xa kufika imini yokufa waqhwiba kwaba wenzeka kahle phambi koThixo naphambi kwabantu. Abahlobo zami othanda uthetha ngalo bantwana bendokulela ayilologquma umphandle lungena emathunjini enhliziyo lona nto enqabile yathi umbhali ikhohlisa nomnikazi wayo. Bantwana benhloko uthando lukaKristu bantwana benhloko abahlobo zami alungithetha ngalo bantwana benhlokulela luthando olenza umuntu aphile in totality. Athi uPaulos ka emejarisha this totalness athi ngalo umuntu ubethelela ubuntu bakhe emnqamlezweni. The world and the worldly things zicrucifywe ngothando lukaThixo. Hata kusaphili mna uphila uKristu ngaphakathi kwam. Bantwana bendlu ukuthandaza achithe athi luthando hlobo zam oluncedayo umuntu uba abe sisidalwa esitsha. Apha ecaweni ndandiyifundile loo nto nangoku ndandisafundela ukufundisa ingekabekwa nezo zandla. Kwathiwa icawa uyitolika kakubi xa ucinga uba indawo yabantu abangcwele. Ndiphuma ecaweni ucinga ngolo hlobo kwenze uba uzoyakhela umganyu ungaphandle. Icawa ingqokelela yabahetheni abasindiswe ngofefe nangobabalo. It is a conglomeration of sinners saved by the grace. Uncle John Wesley zolani mawisile nihlale kule ngqokelela ngoba kakade ubabalo lukaThixo luhamba nawe stages. Athi kodwa ngiyakholelwa ndingokawisile uba all men can be saved. Akakho nongasindiswa. Athi hlala unelo themba noba makhala nawakawi hlala apho uzinze ngoba all men can be saved. Nawe usezawusindiswa. Athi all men can know that they are saved. Abahlobo sami izawufika imini yobunga-apruvwa ebuKristwini bakho apha nobuwisile bakho ubu-apruve ngokwakho uthi ndifikile eKhadeshi. Bantwana bendlovulela rhamente ngcwele kaThixo uve umoya wakhe ungqinelana nowakho umoya uthi naxa uthandaza umoya wakho athi apha kubaba ubekho iconnection. Rhamente bengekule uthandaze unceasingly ngoba uyakonekta. Hlobo sami esithandeka oluthando athi uWesley xa ethetha ngalo kule nto athi all men can be saved to the uttermost. Hlobo sami ngamanye amagama ngokwentando kaThixo hayi ngokwentando yethu uyagqibelela umntu avaswa agqibelele azoba lilungu lala cawa yabona ePatmos. La cawa leya yayakhiwe ngabantu ebebengekho bhetele kuqala kodwa benze bhetele luthando lukaKristu.
Umuntu kabuzayo bafateka kuhle bacula kamandi bangomani bevelaphi ithi impendula ndazi kuwoyo ithaba yawubabonayo bavele ezantsi emhlabeni embandezelweni enkulu kwathi into abancedileyo belapho bebehlamba iingubo zabo bezenza mhlophe egazini lemfana ewehlobo zam uthando lwakhe luyasivasa lusenze sibe ngamalungisa uthando lwakhe luyasitshintsha uthando lwakhe lusinike identity entsha bantwana bentloko rhamente bekekule antomnye umchazo webhalo lwenza ezi zinto zimbini luyasireclaima ukureclaima into ke kukufuna into yakho ibuyele kuwe. That is the actual meaning ka reclaim. Ukwamakhaya amaninzi agcwele abantu abangasobe baphinde bajongane and ndinayo nento ethi abazongcwabana abanga imihlaba yoyise kungena nongenalungelo kwenibamba kodwa belinzima njengendala imihlaba efemelini ukuyela amangcwatyana angakanani athi lo u-entitled kwelilungelo engekaclaimi uvele ozungula ixele kodwa banegazi lakhe bazoclaima kuqala and uclaima into engeyo yakho akukuncedisi ngoba seyikuwe asiyo yakho. Athi utata omkhulu ibishop endala yalecawa utata umadodonke andile mbethe athi wake wasolisa umrhamente xa kenena umrhamente esithi lo mrhamente mongameli zawuphuma kule cawa ubani uyihluthile ibhatya uthi ndacinga uba ndizamthini na uthi kwakho imini eyodwa ndathi kuye ungaphinde umbuse nto ngala bhatyi yakho ndikuthengele enye ibhatyi abantwana bendilokule uthi ndayinika ibhatyi entshalo ekwekwe yahlala yazona rhamente ebekekule lusinceda ekusireclaimeni lusibuyisele kuThixo sithi ngoku besingaphandle kwamadinga lusingenise ngaphakathi ewehlobo zam xa sesingaphakathi sijabula sivuye ngoba amalungelo angaphakathi siyawaqhamla ewe bantwana bentlokolo umntu ongangenanga phantsi kwephiko lakhe uphoswe into eqala ngumyephele wasesithumisweni wathi xa ndifuna uzimela andidingi wena uzondiqhuma beka nje isithunzi lamaphiko akho undifihle ngalo athi ndawuzimela phantsi kwethunzi lamaphiko akho ngezigqithi imini zenkoleko ewehlobo zam ndithetha ngalo thando olusireclaimayo rhamente ebekekweni ugqitha athi lo mbhali set us right bandingathi bonke abantu abama baphakamise sibone iminkanje engenaziwotshi umuntu unewotshi akanayo esihlahleni okanye esinqeni unayo efowunini khona ezibasesinqeni kodwa imvamisa kubantu abalishumi abanazo ungayibhaqi into othi ekwi-right time inye zonke ezinye zirongo exesheni unabo bonke banewotshi awalithando umnikazi walo is never late elakhe ixesha libizwa ngokuba lixesha elifanelekileyo athi umposta athatheka ngaye athi ozithobayo uyakuphakanyiswa ngexesha elifanelekileyo
When God says it is the right time, aphakamisa. Athi lo mebhere xa ndiphakamisa ngexesha eli-right, ndiphaka ummangaliso. Ndafike ndendlalele isithebe phambi kwaba bantu ezibam. Andidlalela an open table in front of my enemies. Abahlobo zam kalisonga pha. Bantwana bendiyobulela. Ndizokuthi kuni oluthando nalomnqamlezo lusethula umthwalo wesono. Siyasinda isono. Ke ndimvele umuntu onombona ngesono. Baba ngayichitha le xa uyasimonela. Umonela isono sakho. Siyasinda isono. It's a heavy pain. Kodwa uthando luyasethula emakhaya. Hlobo zam. Bathi kabachazi bezibhalo, it is a cardinal rule. The principle of true religion. Basika abakhonzi benyaniso. Nansi measurement. Silwambethe na uthando lwakhe ube silubonisa ukumnqamleza. Isonga ke lento ngokuthi yi-guide le to a better life, to a better walk, to a better behavior, to a better church, to better homes, to better communities. I-guide le yabantwana bakaThixo ukusenza the true Israel. Sihlobo sam, beningekho naxa uThixo sithi kuyakho awuzuphinde ube kuyakho. Ngusilayeli igama lakho. Ngoba phaa kuwo kuzophuma isizwe. Bantwana bendiyobulela. The true Israel, the children of God. Phambi koba ndibhubhe, I wish to say this and say this and say it more. Bantwana bendiyobulela. Into ethi abantu bangancedeka. Ngoba icango lenceba lisafuliwe. Amen. Nobody is beyond repair. Ngoba grace is sufficient. Ubabalo usamele. Amen. Inye into edingekayo kuzendlala emazantsi omnqamlezo. Bantwana bendiyobulela. Amen. Isenturion yamaRoma yasinceda ibe ngeyokugqibela uvisit umnqamlezo kaYesu. Ngoba imini yokusindiswa kwakhe yayifikile. Wathi xa emcertifya dead akakwazi uyisayina incwadi. Wathi mandimtheste ubufe manyani na. Warhola irhele. Wamhlaba inceba lokugqibela lesihlanu. Walihlaba ephangweni. Watsitsa igazi namanzi. Bantwana bendiyobulela. Abathi ke abantu abaphikota kakuhle. Bathi uNkabi wayenayo ingxakana apha emehlweni akhe endala. Rhamente beke kule. Inikezela ke kubashumayele ke bayoyiresearcha. Ndiyakoyika uthetha ndiqine entweni endingena mqonqa ngayo. Kodwa ke imani uyivala ndithi kuthiwa amehlo akhe la endala. Ayenayo ingxakana uNkabi. Kodwa endinoyimela amehlo akhe umphefumlo avulwa. Ngoba nguye ongena elalini ekhwaza. Wathi laa mntu esimxhome phaa ungunyana kaThixo. The first step to salvation. Ukwamkela uYesu njengonyana kaThixo. Enkosi nomsindisi. Abahlobo sam, i-finance minister yakwaXhandase ubukumkani bomntu ongumama. Iphethe yonke indyebo yobukumkani. Kanti nehandicap eyodwa sozibafumana abantwana. Yakhetha imali at the expense yoba ingazibafumana abantwana. Ngoba kwacaca uba ukuzihlale kule position. Ngoba ihamba nomntu ongumama apha esithubeni ongengowayo. Mayilungiswe. Kwenze bingabi yongozi.
Khamente bekekle. Ihamba nalo mama ke le ndoda. Kanti ngale mini uthando lukaThixo lufikile. Bantwana bendlobulela. Iphaqwa ngulo mpostile. Ifunda le ncwadi ifundwa apha. Bantwana bendlobulela. Kodwa amagama ajonge ezantsi. Khamente bekekle. Thena laseTopiya. Ayibuzo umpostile oba. Uyaziqonda nezi zinto zifundayo. Thena laseTopiya. Yathi ndingaziqonda njani? Ungekho bani ondifundisayo. Khamente bekekle. Kodwa the long and short of the story, iye yathi mayiminqwelo. Yabuza nangamanzi. Balani. Balani bathi ngabhaptizwa. Bathi uPawulos kuyilula loo nto. Qala kuqala ukhonfese. Uyakholwa na ukuba uKristu ungunyana kaThixo. Yathi ndiyakholwa. Wayifaka ngaphakathi umpostile. Wayibhaptiza. Ewehlobo zam masambeni. Siriqenyiwe lolo thando. Siyofacea the world and its evil. Khamente bekekle. Kubeli lizwe limdakeli. Ndifuna abantu abazawulifacea. Ngento ndake ndive ithethwa intombi esesithathwini. May her soul rest in peace. Amva umntana wam esithi, eli lizwe ubomi bunzima ufuna bomelele. Wayesithi ubulelwa intombi kaMkhuthukazi uMastard, kodwa wayawubhubha sesithi life inzima ufuna abantu abomelele. Emane bejayiva abantu bethi uZahara utsho kamandi, kodwa bayiva le nto ayithethayo. Khamente bekekle. And life is evil. But I go there and face the evil world. Ungoriqenyiweyo. Khamente bekekle. Ukuze uzoba safe. Ube kwiposition right. I wish this church and this second. I wish you very well. I wish you growth. I wish you peace. Zonke ezo zinto ndiyaninqwenelela zona. Ncedisanani nemithandazo yam. Chochobelane masantso omnqamlezo. Yana masantso omnqamlezo nigaqa ngamadolo. Nawufika kuwo kuba kunzima ubambelela ugone. Fika ugone umnqamlezo. Uzohlala kabuhlungu uphonde namadinga kaThixo. Oh mawananele la mazwi. Ohlale ngobutyebi. Ngaphakathi kwenhliziyo zenu. Namazwi uThixo akaniphe uqobo. Ngoku kude kube ngunaphakade. Amen.